See. My network is clapate. Who's live now? Hello? I greet you. What talk about you? That one now. You wait me, that one now, that one now. All right, I go see. See me. Udazi na bo egumenyu henu he ma ye. Share this video, guys. Let's go there. Oh, just run small. Mo run small rice and stew. Then before we go straight to, what's it called? Ameze and Jackie Sula. That's my point now. I say, can carry money now. I say, can carry stew now, but I didn't know. Can carry my own stew now. Yeah, we know. Uheri no ma gama ze gbe, gbe no ma ya di wodo ya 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 ya. All right. Guys, share this video on Power Tap. Let's go there. You know you. Hello? My network. That's all. Alright, speaker. What all? What's the Thank God, another brighter day. I just want to speak our normal broken. We want to talk to ourselves. Papa wey dey smile. Ma, I dey hear you. I wan call you three times. You answer me. Papa wey dey smile. Ma. Papa wey dey smile. Ma. Papa wey dey smile. Ma. You offend us yesterday o. Eh, no vex. You offend us, you have to apologize because the way you chased all of us away yesterday, it was very painful. No vex. Na because they no share the video. But not everybody that is there that's just come to look you. You know, there are some people that is there, they don't want to comment, they don't want to, but we are listening to you. Okay, It's not everybody will just bring himself out. Okay. The way you just said, get out, you chase us away. I said, what happened now? Where's Sapo? Wetin we do o? Some of us dey share, some no dey share. You know when some people go call sometimes, they go say, ah, I've been following you, but I've never come up, I've never comment, but they are praying for you inside. That's true. You understand? Yes, ma'am. So the way you annoyed, you have to apologize to all your followers. Your followers, both the people wey come branch, the prayer wey you dey pray for people, na im make their hand no dey fit reach you. You understand? Yeah. Make dem dey come dey spy, make dem dey go. So you have to apologize to everybody. Me, your mama, I vex o, I vex. But I still go, you no let me take rest. I still follow you go to YouTube. As I reach there, I see, I say, hey, Efese man, na tene. He got a CP. When I tell you, go down, and secondly, the way you dey play the audio for YouTube, I say, this man never stay happy. You no go take for this meeting. And true, true, you no take. The next day, you just come out. I beg. I beg, no dey chase us away like that again. Apologize to all of us. All of us. All right, ma. I will do that, ma. Okay, later. Okay. Hello everyone, how you are doing? So, Damo, Lamogu. I greet you. Twale, bro, what's up? You are cooking. Wa Vivie Kwegi, eke wa ya le, man. Omaisi, my brother. Ulegbe, my brother. Ulegbe, Igwe, my brother. You are a one in billion. If when I'm coming to Italy, you'll be the one to cook wait for me. Wetin dey cook? I dey hear say you say you want pour kankan inside the cooking. I don't understand. You say you want stop to dey drink. Now inside food you want go dey eat drink. Emeka na send agbe now. Come, Mister, my brother, bring my phone. Fast about it. I be say, brother. I mean, forgive me, my brother, bring the phone. All right. I dey come and put Maggi for inside with the mele mele. You know this now. Egiagie, 111 logo. Domo, what is the topic of today? Egiagie, my brother, ya wa gbasha wo we sisi Nigeria. Omo gani gwe bresi. Ne no ge wika okere. Ye geni wa ye gbasha wo se na ya saga e. Ogani gwe bresi mi atie e. Igbisi wa eni e megazi kishi we wa. O wa e si keme. Different boys oya mu e wo wa se na ya gbe my brother with five children. The government mi okpa no ke for. Awa ye gaga. Awa ye gbashawo. I e dirty happy, we are not really more e dirty happy ya wa do awe gini ke e won e turu money, government money. Me mo understand ikwo na ve we bona ve o e gezi kishira. Oh, why you lie? Oh, lie. Igbisi, stop ashawo, Igbisi. When me, social media ki got to message to you. So, wa. But owugwe na kpọlọsha, ụgwa we na ogele make sense. Lucky ya mi mu. Lucky wa no, e kia gie. I dey think me even pack it Italy, me, my brother, I go me gwalo wa you to. Very Avialele. Mama. Avialele. Obe sakpo. Avialele. Ọmọ mi labogo. Eletasi uwe murena o. Egbe gwa me o, ya wa gbashawo we city we o, ya ori, ya money ya stop road work o. Only my brother, ugwo wa ekpolo, uma ewe, ije Kevin omu igho neno ya mo wa. We ma. Ije Kevin ya mama. Ije Kevin omu igho ne, ma we ije Kevin. E social media, e social media people. Ije Kevin wa mu igho ne, we no ya mo wa no kpolo. No, e family ma, e family ma, o mo wa no kpolo. Social media do donate by. E social media donate. Me go, where you go, ne no ya donate. Iye Kevin ore ya ye. O boss be. Ma be le si na. Iye Kevin be mi go ne. O be mi go ke no le si. Mister, my brother, they stress me here. What up? Good afternoon. Welcome. Okay, sister, okay, boss. Okay, period, wait, or rush. But woman, clap at it. Woman, I see get the water. No wahala. Power tap your screen. Wa power tap? Why you are stingy with the power tapping? Press the, wa press the phone. Well, when ori me want the new one, no, you understand? E kwa press e o ne me kina yari have screaming. Man son, oh me ke leg you tamu me want the new phone. All right. I dey fancy them. Why I go there? One of us, if my action yesterday got you guys angry, I'm sorry. Why I go sorry? I don't say person dey do look as na they just dey, they just sit down, they look like say no be say people no dey look o. You go watch who dey FIP, they look you. Na you be where whatever, you are down the hall. You understand? But you are share, you are like. Where through the video, you are blog any. Yeah, man, yeah. Wa power tap, power tap it down back and over here again wo buwa. Una dey gain a lot from Umenwe. For Umenwe to sit down for 4 hours, stay dey talk to una, dey give una different, different topic. Ah, wa we are power tapping. I tell you, we power tapping. 24 people watching, 36 people watching. Who wanna fi boku gbe power tapping video, no see 100, 100 power tapping, na, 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 na. Wa power tapping. Who will like a video me one, man like a video me one. E no ju where ya can add the platform again. Power tap. Woman power tap, who get away. Very simple, so that the people that want to power tap, they climb up. Yesterday, we were talking about Ameze, Princess Ameze, Amekia, Nori, Malaga. You understand? No marry Alalo one of Madrid. Una know say 2 years ago, I first bring this issue come out of this woman committing adulterous. Notien, Epemi Osula, there you word, which is Jackie Sula. You understand? Jackie Sula was sleeping with Princess Alalo, meaning Princess Ameze, no, Owoke Alalo, ex-wife. Thank you, no. Because last year, marriage is Zagane. After she was being exposed of adulterous, or if you're more of you know, yeah, if you're more, yes, you're more Malaga, yeah, Bari, Edo State, oh yeah, Giagikia, Eke Jackie Sula. Your munda Jackie Sula yeke, na ya berera. Your munda Jackie Sula yeke, na ya bere je. At her old age, a princess, Ameze Yigbigbi aga, very ma wa gwana. Owe no ma jo, adoga mu or you. Now, when the whole thing exposed, why I exposed, when the issue came to my table last 2 years, yeah, I was not having a concrete evidence against her. Now, I have a media to agbe, now look up. Until our ancestors and God Almighty now use Pemi Osula, which is the junior sister, I mean, the elder sister of Jackie Sula, to expose Ameze and Jackie. Jackie was having issue with Pemi. A Pemi not a live video. This one I Jackie. Ona agbe Jackie. Ona expose Jackie. Bele Jackie agbe tia ye. Oku noro wodo he. Oku noro ebo ni e country ni ye Spain. Nu ho. Be na gwana of your mono da for da you wa. Ona adie. E do no bayi. Do agwo ke Jackie Sula you. O ade odukun di bata. Ọkùnrin ìyá, ọkùnrin gẹ̀ ẹ̀, Jackie Sula, Bedu. A burial Sula, a woman has spent a lot of money. She not come and say, any not that for wa. Now, my people, I not told you the last 2 years. Other friend that is Alalo, one of Malaga. Ona the phone TV. Ona swine, gume gume yes. Ebenita, e mata enu. Now, e gbiye tie. Be da ya return bride price. You understand? Ni laho. You see a bobo. Now, okay. This is do high. The weather, come tell you that one, but they are more than one by. And then for that simple reason, a matter go well or wrong is cancelled. You have done the right thing. Because where you are, either or you are so, not that one, or that one where not bad. You equal one is too disinvolved in which any Benin man or woman know what I'm saying. Now, since the man now said no, the family, I Zonia. As far as the woman not choose ne, no yo ya wo Jackie Sula. You understand? A problem you know, no nyoge. Anyway, I go na woman you back in Nigeria. 50 by 100 na we jane. A woman ya mwekin. Ya kuke, e Jackie Sula, mo e Jackie Sula bo. E Jackie Sula, a woman I the ticket or say, big, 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 all the ticket in Jackie Sula fly, Jackie Sula in Spain. You go buy ticket for Jackie Sula. Go fly Jackie Sula come Spain. Jackie Sula go knock 2 weeks, 3 weeks for Spain. You go there with this man for hotel. This man go lodge Jackie Sula for hotel for 2 weeks. Now, last year here, during summer period, the last 2 years, during summer period, the same time where I dey beat Ameze, Ameze dey work. When me dey saga Ameze, say Ameze dey commit adulterous. Ameze dey road work, dey gbashawo. Hold on o. Èmi ní kújẹ́ ní káyọ̀ pa kí ní yàgbé. Excuse me, we change language. Make language, ní problem. Oh God. Wonderful. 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 Now, my people, Na kwa gia gia ni yota yota. My honey blow now. Blow this house. All right. Then when I share this video, straight down, let's go back to where we stop. Last 2 years, during summer period, now they bring Meze come and drag Meze for this media of adulterous issues. Then that same year, that same last 2 years, Ameze traveled straight from Malaga to Ibiza in Spain. Ibiza na place where we say work day for Spain. Ibiza na place where we say, man, many of our girls, they go there, they go, they do olosho work for Spain. So Ameze now, somebody give Ameze meet somebody connect Ameze to one of our brother, Mr. Ibiza. That our brother, he dey Spain, he get big house for Spain. He dey always rent house, dey give people. Any people wey come during summer period, they wan hustle, he go rent the house, give them. Then after the summer, they don still do their work finish, they go pay am, he go still comot, they go still travel back to their city. So na so the guy dey use, so the people dey follow up with him house there. This just dey help all those Nigerian girls, Nigerian men. Some people come say they wan come work for Ibiza, they work like 6 months o, or they wan work like 8 months o. Abeg, if they find apartment, maybe one room apartment, wey wan dey stay. You understand? Na so Ameze, they take connect Ameze with this bros. Now they connect Ameze with this bros. Ameze come really travel down to Ibiza. As Ameze reach Ibiza, he come go meet this bros. This bros tell am say he no get any free room again for him house. All him house don occupy, you know. Then Ameze say, abeg, even na kitchen, anywhere you go fit give am, make you only put head. You understand? If they break, him go sleep from there, go work. The guy tell, Ameze tell the guy say, na normal job na him wan come do. No be runs, no be olosho work he wan come do. I say, okay, no problem. So inside there, gba, na matter burst for media. Where I drag Ameze come on. Big, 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 I dey blast Ameze. This bros now come dey watch because this bros, he dey follow me. Come dey watch. Wetin sup? Wetin happen to you and Frank Victor? You understand? How come? This thing wey dey talk for life, you say you be adulterous woman, say Jackie dey bug you. Is it true or false? Ameze deny say na lie. Say no be true. Na here they like this time. Na enemy wan bring am down. The next thing, the guy say, guy man, I get the audio. I play the audio. The guy say, you're the Osasia. The way this, the kind call wey this guy come dey receive for him house, he come dey say, the girl no clear. So the guy now come dey pay all his friends. Make dem go dey saga, make dem dey comment, make dem dey comment, make dem dey let them know say na lie, I dey lie against am. You understand? She come dey pay money, dey call them, dey make control. So the guy, he come dey listen to this girl here. He said the girl almost die for that saga. The girl, he wan just kpai. He no go fit do work. That is it. She wan craze. Unless say I don leave live video. If I enter live like this, bam, then they forward the video, they go dey give am. She wan mad. That's the cure am. But when you know our console, you call the console, you calm down, you calm down, we calm down. Oh boy, she na she dey phone with you guy, you no wan call. You no wan call. Okay, now I come dey meet am. Last 2 years o. Now, let me play the record of the bros. We'll play the record first. Look at this thing. From the horse's mouth. Confirm. This is a Bolani. Yes, it's a message. Yeah, busy. We'll be at it. Time with this year go roro. Make una listen. That's why I gia gia. Okada okada no. Straight down. Where this my phone? This one go soon run down. Let me go and bring charger. Man, everything do with me. So you are good. Hey. If you are good, what one? You build socket like a one. Anywhere you stay, I dey plug my phone sharply. Guys, share this video when I listen to the audio. Wetin happen for Ibiza? What happened in Ibiza last 2 years and last year? Because after this guy, all the atrocity wey Ameze do for the guy house, a lot of gbasgbos, a lot of problem. Ameze almost collect the house from this guy. The house wey the guy dey pay 2,000 euro a month. understand? Where the bros dey pay 2,000 euro. Ameze almost collect am for the guy hand. If not be God. Oh boy, no be small thing o. But yeah, okay. Yeah, okay for now. All right. Can you guys see me now? Dey on. Na kwa akpoju. Una listen to wetin happen now. This recent gbas gbos now between Ameze and Hi, my brother. When I get una big girl now, princess, like any. The princess in the matter, or either what? The princess in, I don't trust princess. May I go off this blower? Upload this. Right now, hopefully, hear everything wey dey talk. No, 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 everything wey dey talk. So that I go hear am clearly. Make we even do now. Magan. Wa down the hall. Me, I start from the beginning. When I share the video. Hi, my brother. What the hell? When I get una big girl now, princess, like any. The princess in the matter, or either what? The princess in, I don't trust princess. Don't marry with Malaga. Ameze, abi? Very Malaga na. Na Jago Sula o. Okay, only Ame na, Princess Ame. Na, Ameze. Yeah. Only Chama na. Yeah. The period ni. Uwe wa ya gbi e ni, kude we. Ona adi bisa, ona we ado wina. Ina ege na true one girl in Madrid. Ege ni ka do wina ni, e sitting ni visa. Only Chama we na. Yeah. Obili, eh? Ina Chama we. Wa me, the two places stay. The rooms here occupy, the small one stay. Away anywhere so far here, ni wina. Una hear o. So, ni wina we re. Ona re, e kama na ze, na na e kama ma tie, odo small bed wo toto. Una hear o. E small bed wo toto. Ona do wa me guy, e girl we no be aro wa ni. You understand me? Yeah. Ona na be are, wo toto be ba ni. When you Chama we. Yeah. Then this girl, Wait, make I pause. I suppose carry this girl picture. But I wait. Abeg, make una send me a picture. I don delete that picture on my phone. Since last 2 years, I don't get that picture again. Abeg, make una send me Ameze picture now, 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 now. I carry the picture come out. Abeg, who know wetin be her name for Facebook? Write her comment. Write her name come out for Facebook. On her Facebook or her TikTok now for take her picture that year. Who know her name for Facebook? Princess Ameze. We married to Alalo of Madrid, of Malaga. Alalo, one of Malaga. We Jackie Sula the bug. Whiskey say him big. Who know her name? Write and comment, or you just call me on my WhatsApp. Say, if you don't want write and comment, call me, me tell me the name, me and write, me and bring up your comments. Sharply. So I will know, as I dey play the audio, I go dey know the person wey dey talk about, wey dey expose. So the person wey dey talk so na person wey put am for house o, in landlord. Na dey talk so. So wetin be her name? Una write am name for Facebook. Princess Ameze. I don't see other things, Jonah. I don't know her name. Princess Ameze. Who don't get name Princess Ameze? This one no be she. I don't know her name. Wetin be her name for Facebook? Shout out to that. Princess Amazing. Which other thing? Jonah. Where the man princess in the princess, you know? Hello? Yeah? Okay. Yeah, I must greet you. What's the level now? You carry your work. You want my door? Well, enjoy door. Well, the more the school swene. Iwe school swene be dia. Okay. Mama say Presido. Presido re. Presido. Yeah. Yeah. Ni oge na ya ku eti no. Well, MHS now with ya. Domo domo. I must greet you too much. What up? I appreciate it. One love. All right now, later. Hello. Okay, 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 clear. All right. Nobody fit tell me the name of princess. Princess Ameze, Ameze. Wetin be her name for Facebook? I wan bring her picture come out. And then I tell you, Princess Ameze. I don type Princess Ameze tire. E no gree come out. Na here people no dey come out. Message to Princess Ameze Jackie Sula. Yesterday, oh. No see am. Me, I first through my live video first. If I don through this live video, I'll find am. Yeah, go away, Muladia. Sharply. Yeah, wole Muladia. This one about you. Hold on. Una never vex, so una share the video. I dey find her. Yes. You know what is beautiful? You know what is beautiful? You know what is beautiful? Guys, today's my birthday. What do you do for Una hear? Abe princess is so. So no go la o. Ma no who I ni. No more for you, but I swear. Princess. Wa gele princess ifo e. Ma so ni o wa o. Ameze. Ba meze ni bu ni wa mi wa na. Ena ma yeze. All right. Let me not waste much of your time. Don't work. We don go finish. Let's continue our audio. Since we never get the picture, I go look for am. I'll go back to my past video. Go find the picture wey come out. We'll start from the beginning. I wan greet you. Hi, my brother. What up? You wanna listen to the story? Princess, like any. Eh? The princess, the matter ni, or either what? The princess na adulterous princess. Don marry Malaga. Ameze, abi? Where Malaga na? Na Jago Sulawo. Okay, only Ame na, Princess Ame. Na Ameze. Yeah. Only Chama na. Yeah. The period ni. Uwe wa ya bi ni kudi we. Ona adi bisa, ona we ado nwina. Ina ege na true one girl in Madrid. Ege ni ka do nwina ni a city ni jiri bisa. Only Chama we na. Yeah. Obiri, eh? Ina chama we. Wa me, the duplex stay. A rooms in here occupy. The small one stay. Away anywhere so far here. Ni winner. Ona do swen, ni winner we re. Ona re, e kama laze, nana e kama ma tie, odo small bed wo toto. Ona re, e small bed wo toto. Ona do wa me guy, e ki o we no bi aro wa ni. You understand me? Yeah. Ona do re, o toto bi ba ni. When the time we. Yeah. Then this girl, again, no, wa we ya me, no, ya gbe ni, eh? Yeah. Ona so you soro, okay, awu. Normally, maybe, if you do get, we so we do pity ne. Ona adina we. Emi na chana we, we gili ro water we na we. E boy na, awe e o, e o, ye ma we, e pe we ni. E ya mu ka yen, e ya mu ka yen. You understand me? Me, I be guy man. You understand me, man? Yeah. On the conversation so, no, I make. I was see when every apple be, every kere kere na, ni laja, ni a different thing here. You understand me, man? When you are going, when you are deny the matter, then I worry. My brother, only with one, eh? This one, the first time when you dey talk. You understand? I dey watch your program, I dey follow your program. You understand me? Yeah. And most truths, they come out from you. Well, well. You understand? When you man, if you do, I see me go, go. My brother, at the end of the day, who were even here? Now, that one, I no move there, Odukun, because we were moving star, we. I just normal big house. When you tell me where now? Yeah. Ọmọ bịa, ọ na dia bụ a street, ọ ya azụ bịa. Chineke bụ, again, ọ give you chukwu. Let me know you do those things. You question a normal work. Okay, only you want to do normal work now. You see the go road to the join now. When you tell me, ọmọ phone, ọzọ talo phone, if you see me, we don't say, I did very calm, well, well. Any to tell where. Ọmọ no disturb me ya. Okpesu mero wa. Ya iri me no we. Ya bi efisi no ya. Ene pe me ya get dancing. Ya get that bana. Ọwa mu phone. Ọwa gbo gbo gbo. Amo point point. Sanu bana do channel do pa we. Ya se pe ebu. No do flat in order to room. Onu complain. Amo point point. Eri me wa do ba do. Ngo wa. Ese. Ngo wa bi na. What is that? Sorry, my brother. Why, Joy? So, why do you mean? Why do you mean? Pop? They don't even tell me go there. I don't receive salary. Which day you want come? Where? Huh? Iye Kevin, I don't receive. Which day you want come? Iye Kevin, where you go get no ya less you? Where dem go go? Where you go? Where you go? Me go mo. Iga mo ne ga government Italy ri enu e. Wa ya de Frankie. No, no, say. Uye mo wo. Akpomo sakoje. Ga igo nu meri egi awa ya lo ebobotizo. Bo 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 bobotizo. Ni se di ge ni ki no wa dori ye dare de nu me de nu dori go ko ki go ye. Motedi, motedi, motedi. O ki he gba na because me te me go ne na. Mo de nu are na my love. Udo collect. Udo collect. Udo collect go next month. Na be so 2 months we he collect very on na. That collect my phone. Look at the other phone. Ija. Ija. Na wa. Aye, aye. Enjoy yourself. Gano. Bye, black boy. Na bye, black boy. Yeah, bring me up. Okay. I come and bring you go. Martin of fire. Na wetin she no fit get for my house. When the time when I, could you believe when my brother, Ezori Suene, with my big girl now, there was a day, big girl now, and I have you motor, my brother. If you win motor, me no nyawa. If you win motor, say five times. Again, I got no me more. When the time when I, oh, now no me more one. When the time when I, okay, imagine my brother, I not tell you lie. That my flat, eh? I don dey pay 2,000 euro for the past 6 years when I take carry that flat. 2,000 euro without light bill, without gas, nothing, nothing. Again, I no see you one for more than 5 months. I won't really pay you over. You have to tear us in one of the Valencia. Only we read this, I will do our own. Ena we ge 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 no sunu. This girl dey work right. Oye tamame. Owu we si gbe baba na so mama fu. Owu so ma fu eni mi wala. When time owu te se yo. Ye we ni ti mo owu. Owu because of it time ama oya ru. Be to no wa je ri ya o na ri ya o ni. Ona buru ko na igi wa se gbe na. Eke na wa ro wa. Olu ame. Owu ri ya fe. Ami yo pa na ewu. Edokpa iwa kiwari nwina, my brother. Egere na wa ti me si nwina. Owo de wa mi koko shebe. Ipa no. Ena wo gbe na. Wo chama wo, ena we dey busy. Later, if I reach us. Begin wa so wa. Today, one in the so wa. Begin wa so wa. Ibe we get na sama we ba ya kwa ni koko shi ma do kwa ni. Ipa no. Ayo ni clever. Because when you wa ke yo no ya kala je na. Ene re ipa. Especially when I'm here. You understand me? That very Chris now, I feel not correct. I differ, my brother. I get paid, go back when I get it. It's not my fault. Not to work while I get, no work back. All right, while I get back. Automatically, in the end, even more to where. Tamu where. Even in the Jakosula. Not the year. You believe me, say, Ye kpa ye women re ne, ye ro o wa ni, ye na for me we ye travel. Ona we ye travel, when we tama wena. Yeah. Ona we ye travel na mo kpa, because now, now, I no dey too talk to her again. No me we e jako mo adi visa, ona mo adi San Antonio. No tell mama, my brother, me no, me ni ko, wa we kokoro wa, me ma de ke na, o ila to bi ade, e wo ni, ona mo jaka de, visa. Oh. When sama wena. You know what though? So I dey off him, man. When I move me, as I dey drive dey go, I surprise say, I see this girl for road. You understand? Eke na you na gbashawo. But then you are or muja or shimuna. You understand? I no just say show myself. I just want to drive. Pass am. So no name do I imagine me. But so one, you know, the way a lot of you again are mukma. Oh, Mama Twale. Ask it of it. I did, yes, sir. Ero ya ko wa fu, ona wa ba. E so na ifo na. E bi na ni better na. Ni yin ya ya wo di eke. But e na say yo. Because I know say frustration dey worry am. You understand me? Because before I talk, na so me the phone say na so me get money. Which money me get? This one, this small boy. My brother. Na no be 45 years, you know, we say small boy. Okay, we guy dey worry here. Exactly. You understand me? So, your frustration, you no go fit use your frustration come take the one reason my own. You understand me, man? Because number, when my problem be dey now, eh? Oh, one year knock, the enemy ni ya lose, mo ya lose. So if I play low, the girl why I play low. You understand me, my brother? Man, I don't do like 27 years for abroad. So nobody go tell me that this Europe thing say dey play. But so you know me now, you too, my brother. You need to go. No. Your business is kiri kiri, wa ni Nigeria, ya ni 6 months, you know, we go. But what is it, what I go and do? What is that for? What is it, the next one? I know, wala. No do, no do, no do, no, I do it, no, I come back. But to me, I say, you could be, you Nigeria, ya fẹ́ lè lọ wà ní Amẹ́ríkà ní ẹ̀ẹ́dẹ́gbẹ́ láre the next summer. Odi ni ewa awu. Ogiri ọma mi wala ozozo mi zozore. Yege, isadi mi, yege ti dẹgbe sika, isadi mi eke awu. The next thing, oya na, Oh, sorry. You understand me? Anything wey person dey so for life, you must use the head take carry am. You understand? So, I just say avoid am. I don't like it one day. You know what? Jam? You get what I saw. Come here. You don't see that kind of thing for this life before. I no do wetin I dey owe you. Now you come my house, you no pay house rent. Hmm? Now I don comot. Yesterday, wetin happen so? Why I dey call you? You know wetin happen yesterday so? You see all this period wey this girl take dey call me pizza, eh? And you should put me pizza till tomorrow. Every summer she must come, come work, come do ashawo work. Omo, boy, na omo, dey pizza. When the time when I, because when you dey talk that thing, that time, many people don't believe. You understand? When you get your facts, and I read facts, and you get that time. I don't tell you like my brother. You understand me? Yeah. Wetin I dey talk so, eh? If you want press record, the press record, the record na free heart. Okay. Even no say get ni rag no get ni dey. The boy ni no learn ni, that boy ni have the reason why he run. You understand me? Because say girl na all you get at before ni wa. Una return the bride price. You know we na e boy ni, e boy we are wa me. Eh? We are go. Only why we dey before me relaxing. Anyway, for wa o, we believe it. Me I got wa. E boy ni good girl na one. Ni a good good one. Me what na you wa de ne. Oh. Like, if my son do Oyibo life, abroad life. Wa kini go do? E ko ya o. No do we na wa disgrace ni. So nobody could tell me on a very good day, we live there. You understand me? I just say my guy come call me. Say where you dey? And I wait, I dey house for Sapele Road. And I wait, bet I want go my office. Understand me? Come here, they run car wash. I get restaurant, beer, car, everything here. No, listen. That's I want reach my house for side area. Ah, that one, 'cause I no shaking. No fall out o. You understand me? You say, when your woman, I say, e dey, and I say, we remove your woman, your sister for the body. I say, no shaking way. Then we dey said now. They know why I dey. They said, but he said already, they motivate to turn away. My yako, yeah, when I okay, me and see me, dey with una. You know, they come say, I'm not parking motor. No, we are Assassin's Creed, say, oh. That we say move enter Wesley. I will move enter Wesley. I come chat person wey be say I know. Everybody dey greet. Even this first OZ. You understand me? He know me well well, but me I never see once. You understand me? I ask him, come sign me. Ah, if this Alpha Alpha, he want do show. You understand me? So I say that one no be issue. And I will show you. And I will, that one no be issue. Now I come take get up. I come go change money. You understand me? As I change money finish, I know say this girl don already see me since. When the summer we now, You see, I mess he change even. I change 50,000. The 50,000 when I change, I come feel say na 60,000 the man talk. You know, he say na 65,000 to get 50,000. Now I come say no problem. Make give me the account. Make I do the remaining 5,000. But as me just dey waka dey do am finish, that this girl just dey pass me. You understand? As you pass me, you see that thing look me like say one thing or the other. I no even mind am. You understand? Me come come and me and my guy come go dey discuss for there. My guy who gather go. I will dey discuss inside the compound. The next thing, I surprise say this girl you come. You don start meddling o. She don be mad up and down. This one no be me na. She never catch me for the Nigeria na. Make me dey look her. She go deal with me today. She go do this one. She go do that one. I just lock up. I no your mind now. Because you don first stay with me, I know say your brain no correct. You don first take go jail. And your evil wey you dey do, e dey follow you dey go. No be person like you, me come dey follow. You will not get future. You no get future. I wan come dey follow you dey make noise. Eh? Only no, that girl, eh? 50 by 100 wey even use mistake take get wey dem collect for your hand one time. One thing she no get for Nigeria. After how many years? You still dey go Ibiza. Summer go finish. You still dead. No level. When the summer when I no level. Eh? So na that kind of time one come dey make noise. And you don't know capacity and switch. Now man, so I come tell her say, madam, please calm down. What's really the problem? Or when you are shouting on someone and the guy is not saying anything, or please, if he offended you before, it's okay. Forgive and forget. Leave him alone. Just respect me. His brother. You know, yeah, yeah, but then I hear, but me, man, yeah, yeah, Bosula. Ichakosula. Ichakosula, na, I say, yeah, yeah, na, set up with a cultist. Other 10 of them. As I dey come and this get pass my back home. Burst bottle for my head. I see you. You hear what I dey tell you, my brother? No be small thing yesterday. No be small thing. No be small thing happen. You understand me? Based on me, the nipple when I see pee, we no dey gree. As she burst the bottle, she run. Jakosula dey near me now. I hold Jakosula strong down. Hold down for inside, give am better head for inside eye. He fall for ground. Now they rush am go hospital. Now there all those boys, me no know say they don match all those boys for everywhere. You understand me? Yes. They begin program. Say, Jakosula don faint for hospital. One of my own guy come dey there. That boy wey dem know well well. Sly. That Sly come say, man, no. When you follow him, I know say Sly no go fit betray me. You understand me? So he say make me follow him, make we go, make we go enter in-laws. This one wey we dey talk so, all those confab boys wey Princess and Jack pack come, they don dey follow me, dey get down, no be small get down. You understand me? Even Princess bite people wey gather dey with me, bite two of them. You understand me? So this one, so that when I see my blood, as she burst that bottle, my head here. When I see my blood, I say me see my blood for Wesley. No, now, what go happen? You understand me? So now this seriousness I dey take baff you. Eh? Now they take baff me. All of us na Benin. You understand me? So, Jack Osula, na your name you just get me. I just get my name. I just get my own way. I take dey do that thing. You understand me? Jack, you no even reach my level. Normal sense. Na my father, old glory, when I go take dey do things. You understand me? Yeah. If you talk about richness about father, your father no get money reach for my father for this town. You dey learn, you no get money, you no get anything. You understand me? So na that thing, as I see my blood, na be the rush when I rush Jack, pick it, pick am. You understand me? Na there me come surprise. Na there wey remove me, who don already dey in-laws. As we comot, where we go go? Na hospital we go. Yeah, the guy come dey like dey kiss me, say, Jack no know one, he no know too for this problem o. This one, that one. Why me go just rush Jack? Na say you dey in front of woman, the woman carry bottle, e dey burst my head. Then wetin you dey expect? Make I dey pursue the woman dey go. And na your girlfriend. Pursue the woman. And na your girlfriend. And na Jack girlfriend. Thank you, my brother Salobo Adebawe. You dey follow up wetin I dey talk. Yes, if you get my position, wetin you wan do, my brother? Just talk shit. That was a smart move. Na the right thing na you do so. You no fit beat the woman. Na the guy you go follow up with. Na your guy go rush now. You understand me? Na your guy no wan beat. Eh? No mean say they don already set up everything. You understand me? My brother, if no be that snare wey you come dey there that yesterday, eh? You might be for that place. And I so much come go dislike myself. Since when I dey town now, I no know wetin carry me go Wesley. Even my junior star, who gather come, my sister, one of them ask me, well, well, they get panel well. This one na period wey be say just still you get friends well well. We suppose dey with your friends for there. No dey let any of your friends go dey carry you comot. That money wey dem dey spend am for your own place. Wetin be the difference of you dey from here now you dey go this guy place? You no fit dey chill, do your things. I really regret am. You understand me? Because I come look the place say na even upcoming boys na dey go there. All the place wey I don dey go for the past 20 years now when I dey come Nigeria. So na now I come still go, you know, na the level your thing settle. As me reach where my guy carry me go, na place, Mediplex. When we come meet for there, he don already beg me say, man, abeg, make I just tell Jack say sorry, make this matter die, make everybody dey live. I say, bet, Jack dey there. Wey this girl come for throw hand meet me. Jack dey wey this girl come for warm me for inside compound. Now I say, man, if no be Jack, only that girl go talk to me. Now I say, na children give pain now. My children wan follow me come. I give them, give them, say make dem flog am. Eh? I say, he believe on Jack. Hold on. 2 minutes. wetin dem wan plan. She dey get me for mind. She forget say me when you wan come meet, I'm very stubborn boy, man. I be stubborn boy. Me no dey gree. I no go gree for you. Me no gree for you. You even dey abroad as if you be woman. I no gree for am for my house. If not, that girl ready to do many things. When you tell me, when we get to you, we have to police number. Eh? So I give me better, better problem. I just go dey avoid am. I dey avoid am. No mean say I dey fear. My brother, you dey run for problem. No mean say problem come, you no go face that problem. Exactly. So, now hear matter. Ọdọ inyo wia ya. Ọdọ ire. My phone. Ah, my chat, my brother, wetin me I do you? You understand me? Under this guy go talk to me. Normal their man level now. Let me just like one embrace and say, my brother, that one don do already. He sit down for chair. He eye swell well well, he eye cover. I don't know wetin dem give am, whether na drug dem say make put. He hold the thing for hand. He dey talk to una, one eye take dey look me. I just want like, my brother, that one don do. Because me wey come Nigeria, me no come Nigeria for problem. If I go West, I no go West to go fight. Which year, 1 year, say person wey don spend how many years for abroad? Eh? We just carry go Nigeria, go dey fight. It's not making sense. It makes sense. I was ashamed of myself. One of those things, I was really ashamed of myself. The only life in Nigeria, eh? He told me now, eh? If you wan still talk the anything wey I talk, I'm a hero. Who get to marry, women, the business, yet it take women, the women will be around, who say I don't care me, spirit of jealousy dey follow them too much. You understand me? Spirit of jealousy dey follow them too much. Imagine me, if we Europe now, my brother, we Nigerians to get house, na problem to us. Na big problem to us. Eh? Because of only one like this, eh? But they use that to the rest of us bad. Hmm? What do you mean? No, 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 eh? That my house wey I don dey now, na 2K I dey pay every month. I fit stay that house now a year. I no pay the owner o. I fit just stay a year. I no go pay. I come gather that money. My brother, oyibo get that house. He struggle, he suffer buy that house. No all oyibo get money now. No be lie. If the oyibo no mean say, man, if the oyibo no mean say, you need to treat her bad, you need to do evil things to her. No. Before I come Nigeria that day, I buy tent. I show the man say, I dey pay the house o. The man dey tell me, "Thank you, thank you, thank you." Many things go spoil. I no go even bother my tenants. Because I know say these people dey pay their bill. I dey respect them because if they comot at times, e be like I suppose come inside November. Now your pack comot, you no even tell me that. Now, now, could you believe say my first salary only me wan pay the house rent? No, we get what this is here to me. Just tell me say she don't have this no relationship. But I be nice person. You understand me? Yeah. If I want to be with woman, you just do my this. Thank God say she want me come that side again. God does know. At times I believe pray like maybe you someone. But when you say my friend, you do my normal thing. Na so this woman wey you dey introduce. Ah, you say na very nice person, this one, that one. You know say when they dey pack head, they must come with that level. You say, No be lie. When you come out with that, exactly. Okay, this in Nigeria, na you dey say, oyibo dey tell me, oyibo wey you rent my house, before they comot, they tell me say they pack money. Say the deposit wey you give, that make am dey come. You ask am, I say, "Come." I tell the owner, I tell you my face. You give me deposit, and then before I give you that room, I told you that I'm traveling. I'm leaving the country. And if you are leaving, you have to inform me a month before you're leaving, so I can be prepared to give you back your deposit. You cannot just call me and tell me that you need your deposits. No, things doesn't work that way. You understand? Forget don say no enter room come out. But as soon as they pay 2,000 euro, na for Nigeria, no one come gather this thing now, join the whole people for come, sell come, euro. No, it's not done. Say, okay. I say, don tell me today. It go be on the 20th of next month. That's why I say, which calculation dey play? Na every month to every month. Na the 5 be the latest wey you suppose to pay your husband. So na from on the 5, you go count the month, the next month ending. When you say this month ending, you must pay that bill. You understand? Now later I know say come. You understand? We come find that out. I get proof. Chat dey wey me chat dey. I give am rules and regulation about my place. Okay, no surprise, the same thing make me come for the town. I no give my house to black person. My ex-woman who don do West for more than 8 years. We still dey play. We dey play when we say na how we talk at home. Then we just get all those sort of money matter with each other. Na she I call, beg am, I dey raise the town. Nigerians no dey this country. Dem no dey this city wey I dey like this. I beg, you help me dey call this house. I give am take. She no even marry dey live her life dey go. But all these things, like. All right. I believe someone listen to the story. Wetin happen for Wesley Hotel. I want to link to the fight wey happen for Wesley Hotel because this same guy wey dey Ibiza so give Princess Ameze Jackie Sula girlfriend. He give her house make he stay. At the end of the day, this girl no pay. Because this girl come dey feel say na this guy na him give me information last 2 years wey I take Instagram take expose am for the whole world when he dey with Alala, one of Malaga. Alala, one of Malaga pay her bride price and Jackie Sula na dey fuck am. He born three children for Alala, one of Malaga. Then Jackie Sula go dey gbog her for Nigeria. Na this same princess na do Jackie Sula for burial. Na do Sula burial for Jackie Sula hand. Princess. The same princess na do Osula wife wey kpai. He do burial for Jackie Sula hand. This same princess so. This same princess clothes wey Jackie Sula dey wear. Na princess dey from Spain. Dey buy clothes. Dey ship, dey go dey give Jackie Sula. Jackie Sula, princess go pay, go buy ticket, flight ticket from Nigeria. Jackie Sula go fly come Ibiza. Princess go lodge am for hotel. If day dark, princess go go street, dey go stand for road work, dey do show. Mind you, he was still married to Alalo, one of Malaga. She was still married to Alalo, one of Malaga. While Alalo, one of Malaga, own children for house. Princess dey go Ibiza, dey go do ashawo. While Alalo, one of Malaga, dey Malaga, hold children for house. He even use buy flight ticket for Jackie Sula, carry am come the same city wey for the hustle for dey do oloshosho, lodge am for hotel. So you are very right. I know am well well. You understand? Unknowingly to Alalo, unknowingly to Alalo, say him wife, when he tell am say dey go work, he dey go dey do a normal job for Ibiza. Really, he dey do normal job. But after normal job, he close in the afternoon, he go enter street where girls dey stand dey do omiogo, omiogo, afiyo, afiyo, ashiwolo, ashiwolo. You go dey do that one. Quick money. Why? Jackie Sula dey hotel. Dey sharp prick, dey wait for that one for hotel. Skin to skin, lingua to lingua. You get my point now? If you don't use cause of hustle for street, for night, you go meet Jackie Sula for inside hotel. Jackie Sula go help Alalo landlord the toto finish. The one wey Alalo shop remain, Jackie Sula go help am. He go help am finish up. You understand? He go help am sese guanto am in a very sese guanto style. You get my point now? This one a married woman for abroad. Okwo no rowo do the webu. As shameless as Jackie Sula, upon as that saga hot reach, Jackie Sula still dey fuck princess, he still dey gbog princess. E come be like say Jackie Solar come collect princess for comot for husband house. You give hear your word of it. Why some women no dey get shame? Why some women no dey get shame for their life? Oyo Sula. Na so Osula siloguma, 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 till he carry HIV. Till he omo HIV. Ere ya sile, sile mo wa ve. Carry HIV share give all your wife. Ona ga na yin abo. Ve na ri se wa se ni age ameze. Gume ya je check up. Do ya do HIV. But wetin buy from because Jackie Solar me. Because the Jackie Solar HIV now, you must get. Because you are using lingua to lingua or pa direct. Abu we have ma we Osula have HIV. Arala Osula of Benin Kingdom was HIV patient. You want to say you don't know? Oh, we ya na we ma we Osula have HIV. Alalo, why ya kpon oge you? You are going to thank your God. Iga meze, amen. Ogbe mi ave rele. Ogi ya kpon oge. Wala, wala, anybody know the picture of Wasile Gumi? I get on my phone. I need the picture. 'Cause I want to bring the picture come out so that I go let the whole world know who be Amen. Ni pe agima, nu wa ya mu. Nu wa ya mu gi agbe. U gi agbe na me mu hian. Ame me Jackie Solar. U gi agbe ni ya mu hian. Nu wa ya mu. Oh God. I had a peace for our men. Share this video, guys. Ni ye make na hewe. Amen. Omo mi ahe hian. Kwe no ma he no make na he na. It's not only my face. What do you mean? Let me show you my body. Share the video. Keep your environment clean. Omo, na today I dey sweep our area o, everywhere. No be this one. This one no be she. Hey, carry your move my phone. My name is No be this one. No be this one. Who get Princess Ame picture? Send am for me. Me wey dey call Real Madrid. Yeah, carry the money go that side. Now you can imagine. They try to like the picture. They will know you for the second time, 2066. Adulterous woman, no man, we nowhere. We no mumia mekia. Wa mumia mekia, wa ga mia mekia. E Jackie Sula, bene Jackie Sula, bene ra ga ni ko. Bene ra ga chafi bedo. O Sula ga ga mia me. Ona ga mia mekia. He pack a lot of women. He knew that he's an HIV patient. Ebe Sula ya ga mia me ni ko ni bu. Iye pe mi, HIV ogbe iye pe mi. Iye pe mi Osula, HIV ogbe. Ebe ma mi no gbije. Pe mi wa no de ma mi no gbije. Now, e Jackie wa ga here now. E Jackie ya ga. The funniest part, e Jackie na is now. Ikwo iro wodo, e Jackie mu gbe. Ikwo iro wodo, e Jackie ga mi na. Ikwo iro wodo, e Jackie ga HIV na. No, e wo bera. The same sickness he inherited from the father and the mother. Because the mother was an HIV patient. You can imagine. Wesley Hotel has now become where a cultist perpetrates their evil. Wesley has now built an organization. He has built a structure where cultists now plan their evil before they move out in Edo State, where we have a governor who claim they are fighting cultism. A governor who claim they are fighting cultism in Edo State. Yeah, we are go over wa. But Wesley Asoro Hotel, if any cultist, if any madia, if any na, if any na da. Yeah, we are there. Most of the people surrounding the government, they are all cultists. Canadian one billionaire area, they are all cultists. All your going on, I have caterpillar ya go wa. The one inside the politics, I go here wa. Even the one inside politics are the one that always points to the Oyogwe cultist. That's Edo State for you. When we know where almost this man's children na cultists they be. Unu gwa hon ya arrest we. Unu gwa hon ya go wa. Unu gwa hon ya go wa. To send up the people wey dey there yesterday, I said, "Well, you take kill this man." Everybody go base. I said, "Well, you take kill the guy." So don't say the guy still holy ground. Wey we know as Eye people dey behave. Get, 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 they'll kill am. They go drop am for there. All of them go down for pim, pim, pim. Ejaki ni wegena na ose webone si. Ejaki ase webone. The evil character. The evil. Egusi papa no be ezion. Wena hengwe, eruwe, arala osula, oma moko no robodo. Omoko, omu yowa mo go yo, omare di wa. Omoko, omare di wa. Oko, i, awo kan singa ge, awo kan dancer ge. Awo kan sula, o ga dancer ge. Especially ye pemi. Iye pemi awe kebe. Wege, wege, wege. O awe kebe. Awe kebe, eke sula. O ma ge mi ame go sula. Ere ya go shave mu. Ere ya mu transmitted disease. At the same time, check the two of them. Nini ya go. Check the death of Osula and the death of Iye Pemi. They die at the same time because of HIV sickness. Using medication, using medication society to be moving on, to last long, to last long. Owe na koko bodo kaso yi karakwa. We na koko bodo kase oye karakwa. There's make person not talk. All of them keep them. Everybody just lock up. We know what think Osula. Oh, we no muhiya, we no biele. You go be pay me. After a live video now. You're not gonna have fear for a live video. Oze no suna. Avoid e pay me. Only I say boko ne. Oswazuo. E pay me I say moko we kakane. Oh, your baby. You only have few children. No sula be the few. Few of in a way. Nerigbana. Just imagine the atrocity of Osula children. Central na there, thief na there, cultist na there, diseases na there. You only see the one wey normal for inside children. Ni normal wey say we ko Osula be. You will never knew Osula be. The reasonable one inside, you will never in your life wey these are the children of Osula. Never. Uwe. The nuisance now you see everywhere. The nuisance now they constitute nuisance for Benin. Ni gwa dole mi via ni le Mission Road, Oba Market. Uwe Osula yaji. Uwe Osula. Abi egbe do bi aze do bi oji. Look at them. Fighting themselves, insulting themselves. Nyama nyama. Emo no ma plaster, emo no ma stable. Wa se Lagos Street o, emo ni ra we Lagos Street, ibi Osula. We are gwolo jino Lagos Street. Na inside Osula children. Na inside dey if you wan see them. In nuisance in Lagos Street, when they constitute nuisance, the terrorists in Lagos Street, na Osula children. Obi na mi awunyi no ma gbani. We were there in all this sound. We don't know this at all. We don't need. Or you know your deal. We don't know your deal. The real Osula. No, why Zuwa the Ruwe? Go Lagos Street, go see them. Ni ke ni rewe body raw. Eso wori waka boy stay here we bu. Ni wa live life here we bu. All those one of phone the gbana. Na him on the media. You will not see those one becoming nuisance. And you then arena ni man mana ni si ni ni go afuku. Ni ze ni ari ko ni na de na de mi ame bai. Mi ame no be gberi na be uku. E mi ame no gberi na be uku. Additional wealth inheritance. Inheritance of diseases. Ikwo adegya, nya ye karawati bleach egya, a bleach awa, a bleach yeke, wa ga kari yowe, e ya ye kolo kolo, coca fatas, e gbe ye pano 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 pano. At the end of the day, abi kuma no me gbeto le obu, ya o, ovie musician, ovie musician, ovie musician. Ya wa, ya nyu he ni ya. Wa nyu, wa nyu he, na vie me yu wa e. Wa na mi awe, Osula is a HIV patient. Wa nya no he da ye, ni akun mi ame nu wa, akun woko. Wa be wa wo. Wa le we, wa be le mi ve yo. Ve ni mi he ya ti fo he, ve ne bo he ase. Don already cut all these diseases. Who are you spreader? You have a spreader. How can you imagine what the world? Don't be me hano piare. We pa o ya le musician. E musician ma musician musician mo ko no re ne. Obi obi Osula no ya no re no re pressure. Akpa. Hello. Obi jakula. Akpa. Amu mana ko duguna. Yama yama. Very anyhow people. Comfortably fighting for Oho, where Obiome, Orowodo, una rie yo wodore. Una rie, where ya, where handbag, ye West Hotel. Oho, no, Orowodo, no, where ye wodore, where ya, where handbag, ye West Hotel, a superstar. You see how shameless you are, Jackie Solar. Udeg, you deg, ye kede go here. Udeg, you not gonna disappoint, you deg, you deg go here. Young legend children. 24 Beats, why are you? The man I am 24 Beats. I will fear. If you fear, Arala Osula, Arala Osula, Arala Osula, Arala Osula, give me Arala Osula. Well, you know what the hell you? Oh, yeah, yeah. I know my drink.